Хъӕуты дарддӕр аразынц фестиваль Амыраны рухс. Ӕрӕфы районы йӕм тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц. Ацы хатт дӕр цӕттӕ уыдысты. Цыколайы культурӕйы галуаны ӕрбамбырд сты национ театрты къордтӕ. Хистӕр кары адӕм скъоладзаутимӕ сӕхи ӕмхуызонӕй цӕттӕ кодтой. Профессионалон артисттӕ дзы стӕм хатт фендзынӕ, сты хӕдахуыр, фӕлӕ се ппӕты иу хъуыддаг – аивадмӕ уарзондзинад. Алы аз дӕр Ӕрӕфы районы архайынц тынг ӕнтыстджынӕй ӕмӕ ацы аз иннӕты ӕзтӕм гӕсгӕ ацы аз архайджытӕ фылдӕр и. Ацы аз архайынц 123 сывӕллоны. Фароны абаргӕ гӕсгӕ та къаддӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тынг ӕнтыстджын сты, мӕнмӕ гӕсгӕ бузныг зӕгъын хъӕуы сӕ фыццаджыдӕр семӕ чи архайы, ахуыргӕнджытӕн, стӕй ӕддӕ чи сты, къордты руководительтӕ чи сты, разамонӕгтӕ, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Ахӕм куыст кӕнынц ӕмӕ ӕнӕ уыдонӕй ацы фестивалӕн уӕвгӕ уӕвгӕ нӕ уыдаид. Цыкола ӕрбамбырд сты 130 архайӕгӕй фылдӕр. Алчидӕр дзы йӕ зӕрдӕ дары, аивадуарзджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд уыдоны кӕй фӕуыдзӕн, ууыл. Ӕхсӕрысӕры скъоладзаутӕ Амыраны рухсмӕ сӕхи цалдӕр мӕйы цӕттӕ кодтой. Тынг ахсджиаг сын у, цӕмӕй сӕ равдыст адӕмы зӕрдӕтӕм бахъара, уый. Хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой ирон ӕгъдауы темӕ. Нӕхе цӕттӕ кодтан еу цалдӕр къуӕрей ма нӕ рӕстӕг ӕрвистан нӕ гъӕуон аййевади галуани сӕумӕй изӕрмӕ фӕууианӕ уоми. Ӕма цӕттӕ кодтан рагон гъазти ӕгъдау нӕ зӕрди исбавдесун, куд цудӕй, куд ӕй кодтонцӕ, цӕй фӕдбӕл ӕй кодтонцӕ, хеуой нӕ зӕрди исбавдесун, куд рӕсугъд ӕгъдау адтӕй, хеуой, зӕгъун, еу загъдӕй бавдесӕн. Се сфӕлдыстад равдисынмӕ ӕрбацыдысты районы ӕппӕт хъӕутӕй. Бацархайдтой дзы Ӕхсӕрысӕр, Хӕзныдон, Быдыры Дӕргъӕвс, Лескен, Цыкола, поселок Советон, Толдзгун. Сымах ба нуртӕккӕ уӕхе цӕхуӕн номермӕ цӕттӕ кӕнтӕ? Мах цӕттӕ кӕнӕм эстрадно-сатирический миниатюрамӕ, ӕвдесӕн «Кавказский пленница», мӕнӕ Рамазани хӕццӕ, уже цӕттӕйӕн, мӕнӕ хезӕн. Все. Ке хӕццӕ кустайтӕ? Аркаева Джульетта Тотурбековна. Сценӕйыл равдыстой ирон драматургты фыст пьесӕтӕй скъуыддзӕгтӕ, стӕй сӕхи ӕгъдӕуттыл ӕмӕ радзырдтыл фыст нывтӕ. Архайджытӕм уыд иу домӕн: ӕппӕт номертӕ дӕр хъуамӕ уыдаиккой ирон ӕвзагыл. Куыд ома, ӕнӕкӕугӕй радзорай? Дыууӕ ӕрбарвыста сӕ къулыдзаг сыгъзӕринӕм. Ӕмӕ дӕм цӕмӕй бауындай, уый тхуымбаджы уӕлӕмӕ Архайджытӕ сты иузӕрдион. Сӕ цӕсты цӕхӕрыл бӕрӕг у, сӕ царды аивад стыр бынат кӕй ахсы, уый. Фестиваль аразджытыл бӕрнон хӕс ӕвӕрд ис. Алчидӕр йӕ куыст зоны ӕмӕ йӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕны. Ам алы лыстӕг хъуыддагмӕ дӕр хъӕуы лӕмбынӕг кӕсын. Руд ма уӕхи, сымах та уӕхи куыд цӕттӕ кодтат ацы бонмӕ? Ацы бонмӕ мах нӕхи фӕцӕттӕ кӕнӕм афӕдзы дӕргъы, уымӕн ӕмӕ бирӕ куыст цӕуы сывӕллӕттимӕ, сӕ ахуыргӕнджытимӕ, сывӕллӕтты чи цӕттӕ кӕны, уыдонимӕ куыст бирӕ цӕуы. Кӕм сӕм фӕкӕсын хъӕуы цӕмӕйдӕр, кӕм сӕм бацамонын фӕхъӕуы ӕмӕ афӕдзы дӕргъы стӕй нӕ фӕфӕнды ӕртӕккӕ драмон къордтӕ бирӕ февзӕрд ӕмӕ афӕдзы дӕргъы алы конкурсты архайынц алы хъуыддӕгты мидӕг ӕмӕ мах сӕм нӕ цӕстӕнгас фӕдарӕм, чи цы кусы, чи сӕм кӕм архайы. Ӕмӕ нӕхи фестивальмӕ цӕттӕ кӕнын куы байдайынц, уӕд та лӕмбынӕгдӕр семӕ хӕстӕгдӕр кусын ӕмӕ архайын райдайӕм. Ер адонмӕ кӕсгӕй ды не рхъуыды кӕныс дӕ ӕрыгон бонтӕ, чи зоны ма куы райдыдтай Амраны кусын. Уый раджы уыди, фӕлӕ уӕддӕр. Да, да, куы сӕм ӕркӕсын, уӕд ӕй бамбарынц зӕронд. 100 адӕймагӕй фылдӕр сӕхи фӕлварынц артистты хуызы. Номинацитӕ сты драмон спектакль, фольклорон театралон равдыст, ирон аргъау, эстрадон-сатирикон миниатюрӕ. Адӕмон артисттӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ Саграты Руслан, Хадаты Альберт, Сидахъаты Дзамболат, Абайты Азау ӕмӕ Сечъынаты Элитӕ. Сӕ цӕстӕнгасыл зын бамбарӕн уыдис, равдысты кӕронмӕ цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцӕудзысты, уый. Гъӕугӕ гъуддагӕй, гъӕугӕ гъуддагӕй, уомӕн ӕма нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн цӕмӕй исонибони ести ниууадзӕн. Амран ба хъӕбӕр хуарз ӕргъуди кодтонцӕ, анзӕй-анзмӕ конкурстӕ кӕнунцӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр естӕбӕл ахур кӕнонцӕ, цӕмӕй исон скъола фӕууогӕй уӕлдӕр къӕпхӕнтӕмӕ цӕуонцӕ, ма анзӕй-анзмӕ фулдӕр адӕм цӕунцӕ. Нур зӕгъӕн, кӕд фиццаг ӕз еу цуппӕрӕймаг анз дӕн, кӕд нӕ рӕдуйун уӕд, ӕма анзӕй-анзмӕ кӕд фиццаг райдайӕн адтӕй еу 200 адӕймаги, нур ба мӕмӕ гӕсгӕ минӕви дууӕ минемӕй рахизтӕнцӕ. Ма е зӕрдӕн ӕхцӕуӕн ӕй. 10 минутмӕ жюрийы уӕнгты хиуыл баууӕндын кӕнын уый у конкурсантты сӕйрагдӕр хӕс. Фӕсивӕд ам дӕр сӕхи иттӕг хорз равдыстой. Сугъдӕг изӕдтӕ ӕма идаугутӕ, Сугъзӕрийнӕ базургин Уасгерги, Нӕ зӕппаджи рохси джиуарӕ, Мукалгабуртӕ, фонси фӕлвӕра, Хуари Уацилла, рохс ковӕндӕнттӕ, Бунати бӕрӕгбон бундор, Табуа хуарзӕнхӕй. Жюрийы уӕнгтӕн ӕрхӕццӕ сӕ зындӕр рӕстӕг. Хъуамӕ равзарой хуыздӕрты ӕмӕ, кӕронбӕттӕн хаймӕ чи рацӕудзӕн, уыдоны сбӕрӕг кӕной. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕрты, фӕсивӕды зӕрдӕхудты бацӕуын нӕ фӕнды, фӕлӕ ерысӕн йӕхи домӕнтӕ вӕййы. Фӕсивӕдон театр Амыран-ы сӕйраг режиссер мадзалы уазджытӕн йӕ хъуыдытӕ фехъусын кодта. Йемӕ цы рцыди, уый куы нӕ мбара актер, уӕд, уӕд ӕй нӕ ахъаздзӕн. Мӕ уал фыццаджыдӕр рдӕбон дӕр ӕй загътон, тӕккӕ дӕр ӕй зӕгъын, ууыл ахъуыды кӕнун. Ӕмбары йӕ сывӕллон цы цӕуы, цы ӕнкъарӕнтӕ ис сӕйраг героймӕ. Кӕй ӕмбары ӕви не мбары. Ис йӕ миддунейы гыццыл, иу гыццыл ёсы, ёсы ӕнкъарӕнтӕ ис ӕви нӕй. Кӕд нӕй, уӕд фӕлтау фӕивут ӕрмӕг. Кӕд ис, уӕд та ӕвӕрӕн ис. Уымӕй райдайын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дарддӕр та хъуыды кӕнын хъӕуы, куыд ӕй ахъазӕм, куыд, куыд ӕй сывӕрон раст, цӕмӕй уа зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Кады гӕххӕттытӕ радтой ӕппӕт сфӕлдыстадон къордтӕн дӕр. Балӕвар сын кодтой чингуытӕ. Номинаци «Драмон спектакль» фыццаг бынат бацахстой поселок Советоны ӕмӕ Цыколайы адӕмон театртӕ. Номинаци «Эстрадон сатирикон миниатюрӕ-йы ногӕй фыццаг сси Цыколайы адӕмон театр «Курдиатджын фӕсивӕд». Номинаци «Ирон аргъау-ы дӕр фыццаг бынат райста Цыколайы сывӕллӕтты театр «Хоры тунтӕ». Фал сӕбӕл мӕ зӕрдӕ фӕддарун, уомӕн ӕма сӕбӕл хъӕбӕр бахъиамӕт кӕнӕн, цӕттӕ нцӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ кӕмидӕр мин еугур еденӕ фӕууй, сувӕллӕнтти цӕстӕмӕ фӕккӕсун, сувӕллӕнтти хъӕбӕр фӕндуй рамолун, ма син тӕрегъӕд фӕккӕнун, ку нӕ рамолонцӕ. Аив дзырды фӕуӕлахиз сты Бетанты Валерий, Зехъеты Амина, Цориты Давид ӕмӕ Баликъоты Сослан. Жюрийы уӕнгтӕ фӕбӕрӕг кодтой, азы мидӕг сӕм сӕ цӕст кӕй дардзысты, уый. Азӕй-азмӕ Амыран рухсарӕнтӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кӕнынц. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл ӕрмӕст хистӕр кары адӕм кӕй нӕ архайынц, ууыл. Саулохты Лана, Козаты Зауырбег, телекомпания «Осетия-Ирыстон».